Assalamualaikum keu mandum bansa Aceh, pat mantong nyang na di ateueh ureuëng donya nyang ulôn peumulia. Uroe nyoe sengaja lôn peugah saboh video untuk menanggapi isu nyang teungoh viral uroe nyoe, peukara demo tanggai 26 di Nanggroe. Saban-saban geutanyoe teupeue, momen tanggai 26 nyan nakeuh momen geutanyoe Aceh untuk tatuntut pencabutan maklumat perang ateueh bansa geutanyoe nyang dipeuék lé Belanda. Dan maklumat perang nyan sampoe uroe nyoe gohlom dicabut lé Belanda. Arti jih, geutanyoe mantong tamuprang ngon awaknyan. Meunan cit penyerahan kedaulatan Aceh nyang dipeubuet lé Belanda keu Jawa, nyan seucara huköm internasional nakeuh ilegal. Ya. Jadi, nyoe na seubagian ureuëng Aceh nyang geucok momen tanggai 26 nyoe untuk geujak peutreun Malik Mahmud, nyan momen nyan salah. Bék sampoe singoh aneuëk generasi geutanyoe, peulom generasi-generasi inoe nyang hana teupeue sapeue peusara seujarah. Suatu saat ditanyong lé gob, tanggai 26 momen peue nyan? Bék sampoe generasi tanyoe dijaweueb nyan momen peutreun Malik Mahmud. Sabab pakon? Generasi uroe nyoe nyang dikalon peue keujadian di ateueh mata. Hana dikalon keujadian seujarah nyang ka padub reutôh thon likot. Nyan. Jadi, momen peutreun Malik Mahmud nyan momen peukara paleng ubit. Jadi, hana meucéh tanggai 26 Maret tadi. Andak tanggai-tanggai laén jeuet. Ya. Lheueh nyan, lheueh tapeutreun Malik Mahmud, kalian tapeuék ureuëng laén. Peu kheueh nyan tokoh, ulama, umara dan sebagainya. Nyan sama cit. Geutanyoe Aceh teutap hana meuubah. Karena peue? Karena geutanyoe mantong udeb dalam sistem Indonesia. Nah, jadi uroe nyoe nyang payah tapike lé geutanyoe Aceh mandum, kiban cara geutanyoe tateubiet dari sistem daripada Indonesia. Karena selama geutanyoe mantong udeb dalam sistem Indonesia, soe mantong nyang duek keu ulée di Aceh, peu kheueh nyan gubernur, wali nanggroe, dan sebagainya, geutanyoe teutap hana meuubah. Karena peue? Geutanyoe mantong dikontrol lé Jakarta. Terima geunaséh, singkat video lôn nyoe. Semoga geutanyoe saling membagi informasi yang positif, yang tujuan rayeuk jih nakeuh untuk geutanyoe Aceh, supaya geutanyoe Aceh jeuet tameulangkah ukeue nyang leubeh jroh, nyang leubeh gét, supaya geutanyoe lheueh daripada nibak penjajah kolonialis Indonesia. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.